Las personas no te perciben únicamente por lo que dices. Te perciben por lo que haces todos los días, incluso cuando no hablas. Antes de que abras la boca. Antes de que expliques quién eres. Ya están formándose una idea de ti. No por maldad. No por juicio consciente. Sino porque así funciona la mente humana. Pequeños hábitos, casi invisibles. Están comunicando más de lo que imaginas. Y lo hacen todo el tiempo. Hoy vas a descubrir hábitos simples. Que cambian profundamente cómo te perciben los demás. Y también cómo empiezas a percibirte tú. Muchos creen que la percepción depende del físico, de la ropa, o de la apariencia externa. Pero la verdad es otra. Las personas perciben coherencia, perciben calma, perciben seguridad. Y esas cosas no se compran. Se transmiten a través del comportamiento diario. Antes de que alguien confíe en tus palabras, confía, o no, en tu presencia. Uno de los hábitos más poderosos es saber escuchar. Escuchar de verdad. No esperar tu turno para hablar. No interrumpir. No competir por atención. Hoy en día, casi nadie escucha. Todos esperan ser escuchados. Por eso, cuando alguien se detiene, presta atención. Y no necesita imponerse. Automáticamente se percibe diferente. Escuchar transmite control. Y el control transmite seguridad. Otro hábito simple es moverte sin prisa. No significa ser lento. Significa no vivir reaccionando. Las personas que siempre caminan rápido, hablan rápido, y hacen todo con urgencia, transmiten ansiedad, aunque no lo noten. Moverte con calma comunica que tu mente no está desordenada, que no estás huyendo de nada, que estás presente. La calma no se explica, se siente. También está el hábito de no reaccionar a todo. No todo merece una respuesta. No todo merece una explicación. No todo merece tu energía. Responder a todo te desgasta. Y reduce tu presencia. Las personas que eligen cuándo reaccionar se perciben más firmes, más estables y más confiables. No es frialdad. Es criterio. Tu postura habla antes que tú. Una postura encorvada comunica inseguridad. Una postura cerrada comunica duda. No necesitas exagerar ni imponerte. Solo estar consciente de tu cuerpo. Espalda recta. Mirada tranquila. Movimientos controlados. Tu cuerpo siempre está comunicando algo. Incluso cuando no lo notas. Llegar a tiempo es otro hábito simple. Que cambia por completo la percepción. Llegar tarde comunica desorden. Llegar siempre justo comunica control. No es una regla social. Es un mensaje silencioso. El respeto empieza con tu tiempo. Y con el de los demás. Quien se respeta, cuida a ambos. Cumplir lo que dices es uno de los hábitos más infravalorados. Decir mucho y hacer poco. Destruye la confianza más rápido que el silencio. No necesitas prometer grandes cosas. Necesitas cumplir lo pequeño. Las personas recuerdan quién es coherente. Y la coherencia pesa más que el carisma. Sentirte cómodo en silencio. Cambia radicalmente cómo te perciben. No llenar cada espacio con palabras. No justificar cada pausa. No explicar todo. El silencio solo incomoda. A quien no se siente suficiente. Cuando estás cómodo contigo mismo. El silencio deja de ser un enemigo. Y se convierte en presencia.